600-700 lira gibi para harcayacaksınız buna. Yalnız biz bunu hurdaya çıkmış bir makineden aldığımız için bedava geldi gibi bir şey sayabiliriz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çamaşır makinesi parçalamıştık dün. İçinden işimize yarayacak motorlar vesaire sökmüştük. Bir de şu kazan vardı içine alacağımız. Buna ne yaparız diyorduk. Bundan da böyle atölyede kullanmak için bir orta soba yapacağız. Yaklaşık olarak yüksekliği 80 santim gibi düşünüyoruz. Altına bir 3 ayak yapıp böyle ortada ısınmalık bir şey yapacağız. Bu krom bir malzeme. Ağırlık olarak yaklaşık bir 4 kilo 5 kilo kadar geliyor. Bunu yeni almaya kalksanız, yani bunu sıfırdan bir malzeme olarak almaya kalksanız yaklaşık 600-700 lira gibi para harcayacaksınız buna. Yalnız biz bunu hurdaya çıkmış bir makineden aldığımız için bedava geldi gibi bir şey sayabiliriz. Bunu 3 ayaklı yapacağız. Şu malzemesi çok iyi ya, krom elektrotla kaynatmaya müsait değil. Buradaki parçası da antimüyon alaşımlı bir malzeme. Bu da kaynak yapmaya uygun değil. Onun için biz şu çelik milin olduğu yeri kullanacağız. Ayaklarımızı buna tutturacağız. Onun için merkez ölçülerimizi alalım şuradan. Bunun mevcut yüksekliğimiz şu anda 34 santim. Biz bunu 90 yapacağız. 80 yapacağız. Yaklaşık 46 santim altına ayak yapmamız lazım. Şuradan ben 46 santimi ayarlıyorum masamda. 46 santim masamdan ayarladım. Şimdi yaklaşık olarak geçici bir ölçü alacağım. Ayak olarak bir profil kullanacağım. Yani buradan açıyı ayarlamış oluyoruz, evet, değil mi? düz açısını ayarlıyoruz. Evet. Başka bir şey yok. Şu anda açımız güzel gibi. Alttan da sıfırlandı. Kaynak yapacak boşluğumuz da var, yalnız şuraları az çekişlememiz lazım ki bu milin üzerine tam otursun. Oturmazsa sağlam yapamayız. Şimdi bu parçadan 3 tane keseceğiz. Basit bir şey olacak, böyle çok zor, uğraştırıcı bir şey değil. Yani bütün amatörler kendileri bunu yapabilirler. Yalnız şu zaviyeli yerleri keserken dikkatli kesersek tek seferde 2 tane zaviye kesmiş oluruz. Yani şöyle çevirdik mi burayı da alıp. Zaviye dediğimiz nedir lütfen? Dereceli kestiğimiz yerler zaviye. Yani şu çizdiğiniz açı mı zaviye? Evet, evet. Kestiğimiz yere bunu tam oturtturduk. Bir daha zaviye kesmemize gerek yok. Malzeme buraya arkadan sıfırladık mı burada bir açıklık kalıyor. Buradan sıfırlayınca orada bir açıklık kalıyor. Şimdi şu malzemelerimizin şu kenarlarını az döveceğim. Şu anda buraya tam oturacak, bakın gördüğünüz gibi. İki taraftan da kapanmış oldu. Şimdi daha iyi belli. Şu anda tam malzeme buraya oturuyor. Bunlara biz alıştırma diyoruz. Parçalarımız hazır. Bunları kaynatırken de 3 bacağımızı şunların hizasına denk getirirsek otomatikmen yıldızı bozmadan yapmış oluruz. Ya şimdi kaynağın arka ayarı amper ayarına kadar şey olursa olsun elektriğin geliş durumuna göre de etkilenebiliyor. Elektrik zayıf gelirse sen onu arka yüksekte görsen düşük olabiliyor. Evet, şimdi ikinci ayağımızı takıyoruz. İkinci ayağı takarken şu yükseklik seviyelerin bir olduğuna dikkat edip yine şunu ortalıyoruz. Bak şurada 3 parçamız var ya. Şunlar. 1, 2, 3. Şurada belli zaten. Şu arka alttaki parçadan izi aldığımız için ölçü sorunu yaşamıyoruz. Evet, şu anda
Ayaklarımızı puntaladık. Çevirelim, şöyle bir yere koyalım. Şu anda ayaklarımız puntalandı. Yalnız bu ayaklara birer tane çapraz yapmak istiyorum. Onun için de şuralara yaklaşık 30 santim gibi 4 tane kare keseceğim. Bunları böyle içten içe kaynatacağız. Yalnız kaynatırken şeye dikkat etmemiz lazım. Ölçülere. Evet arkadaşlar, şu anda bunun sağlam kaynaklarını çekeceğiz. Büyütülecek bir iş yapmak yok. Bir çamaşır makinesini aldık. Ne yapacağız? Hurdacıdan bunu alıp ne yapacağız? İşte verirken değerlendirin. Bunlar her yerde kullan. Mesela bugün yılbaşı. Belki bazı arkadaşlar yılbaşı kutlayacaklar, kutlamayacaklar bilmiyorum. Buna bir ateş yakıp etrafında oturabilirler. Sohbet, muhabbet edebilirler. Anlatabiliyor muyum? Aynen. Kar yağıyor, kara giderken yanlarına götürebilirler. Arkadaşlar buna boya vurmanıza da gerek yok. Yani zaten yanacak. Yanında bir de kromu zaten olduğu için zaten boyamanıza gerek yok. İçine ateş yaktığınız zaman Ama ayaklarını boyamayalım. Doğal bir görünüme sahip olacak. Ayaklarına boya vurabilirsiniz. Ama ayaklar yine ben tahmince şu yukarıya doğru eriyecek. Bir de bunun içine kömür yakmamaya dikkat edin. Şu alt tarafında bu demirleri kaynattığımız yerde şuralar antimiyona benziyor. Yani demir değil. Sıkıntı yaratabilir. Onun için çok da kömür atmayın içine. Odun yakmaya çalışın. Odun yaktığınız zaman problem olmayacaktır. Yani odunun kalorisi düşük olduğundan dolayı elinizde kalmaz. Ustalık gerektirmeyen amatör birisinin böyle çok basitçe yapabileceği basit bir çalışma. Bitti. Olay bu kadar. İçerisine odunu doldurup ateşi yakıyoruz. Bu kadar. Yani başka hiçbir şey yok. Bu. Yani bunun etrafında 3 arkadaş şöyle oturup arkadaşlar hiçbir ustalık gerektirmeyen, yalnız sadece böyle düşünerek bir şeyler yapabileceğiniz bir çalışma. Kromdan, çamaşır makinesinin içi, bugün yılbaşı, 3 tane 4 tane arkadaş bir ateş yakıp etrafında oturup sohbet edelim. Yaptık, bitirdik. Siz de yapabilirsiniz. Ateşimizi de yakalım. Yani içine kömür koymayın. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Evinizdeki eski eşyaları atmadan önce işinize yarayacak parçaları sökmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.